Yes, because the person is going to Кху деношкахь Швецино махкахь кеманчу хаьна овхӀанхо кӀелхьарваккха араиккхинера меттигера жима зуда, студент. ЦӀа хьажош верг вацара цунна хьалхе вевзина я цхьа а хьошалла долуш, амма ца лайнера йоӀ ден цӀахь вен тарлуш волу стаг шайн пачхьалкхо эккхош. Элсон Элинас чу а яьлла, шен дегамаьхьарца чуьра нах шегахьа а баьхна сацийра овхӀанхочун депорт. ЙоӀ набахте хьажо а тарло хӀинца. Амма иза, цуьнца агӀо лаьцна пассажираш тешна бу, шаьш стеган дахар кӀелхьардаьккхина хиларх. Make me say that it's okay for me to go at the back of the plane to go out. Оццу юкъана Словакино ворхӀ шарахь Братиславехь набахтехь а латтийна, Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацино дуьхьало ешшехь дӀавелира Оьрсийчоьне гӀалгӀа Яндиев Аслан. КӀезиг нах теша, Оьрсийчоьно Интерполе велла хилла иза маьрша хир ву, я кхело дерг ма-дарра листа а листина, цӀа вотур ву бохучух. 2000-чу шерийн цхьана декъехь Европера махкаш тергамца тӀе а оьцура, бухахь лар а бора ден цӀа тӀемаш лаьцна хьийзочу Нохчийчуьра бевдда мухӀажарш. ХӀинца иза дац. МухӀажарех мукъаяла гӀерта Европера пачхьалкхаш. Уьш тӀех экам ца лела. ЦӀахь лаьтта кхерам тидаме ца оьцуш, кест-кеста йо депорташ. ДӀахьийсинчу нахах цхьаболчарна карийра цӀахь шайна доьгӀна рицкъ, амма кӀезиг бац даймахка кхаьчча я Москох кхочушехь байинарш, доьза байнарш. 2012-чу шарахь Австрино Оьрсийчоьне дӀавелира Мамаев Данил. Иза набахтехь волу хӀинца шена тоьхна 15 шо а токхуш. Австрехь буха висинчу цуьнан гергарчу стага Ӏелас иштта дуьйцу Мамаевх, цуьнан кхолламах лаьцна. Ха, дӀавелира-кх иза. Суна хаам ца кхаьа. ДӀа а хьажийра, дӀа ма хьажийна, цӀахь чу а ваьлла, хан тоьхна цунна. 15 шо хан тоьхна, хан токхуш ву. Кхин ма вахийта бахара, хӀуъа бахара, доьзал бар бахара, кхара кхин тергал ца дира. Ну, кхара письменном виде доказательстваш хьало бахара, цуьнга письменном виде доказательстваш шуна делла тхан яц, в любом случае, стаг кхерам болуш бу, шен хьанча нах, хӀума ду моьттуш лелла, и нах хӀинца хӀаллакбеш бу, вариант иштта ю, дӀааьлча. Со ца тийшира, оцул суна хӀокху юха цул тӀаьхьа со дӀа вахийта гӀертача, суна депорт гӀертача, юха ма лелийра, ялхолгӀа судехь оправдать вина, суна дӀабевлира иша. Иштта дара вукхунна дерг, шаьш нийса дина ду боху цара. Прессе а даьккхина, Каритасо шаьш ма вахийта боху, ша стаг дӀа а вахийтина, и стаг чу а воьллина аьлла, Каритасо телевизор чу выступление еш, оццу хьалаьцча хан чохь полностью да юьттина. Юха со волчу чу еана, цара япина, ОРФ дина, цара сан чохь, тхо семья запись еш, и запись интернет чохь хьуна карахь ма данные ма ю, генара ю и, я иза хила езаш ю ОРФ телевидение кхерая еана. Кхара шаьш ма дан дӀа, цӀа хьажийна, чу воьллина, семья йохийна бохуш, иза дира, ша дерг дира. Даже оцу чохь аэропорт чу лелхина, и беспредел лелош, охьаваккхуьйтуш, и хӀума дира, ша дерг дира, массо а хӀума дира. Всё равно Ӏехийра кхара. Чохь чу лелхина, депорт дина прям дӀавелира цара. 2015-чу шарахь Швецино депорт йира Теркйистерчу Афанасов Канина. ЦӀахь ца баккхийтира кхо бутт, вийра иза. Дакъадеана кӀетӀа а кхоьссина, дӀаволла аьллера Ӏедало. Амма дихкинера тезет хӀотто. Вийра Афанасов. Ӏедална хьалха цуьнгара даьлларг хууш стаг а вац тахханалц. 2012-чу шарахь Австрино ша дӀавала кечвеш депортацин набахти чу воьлча, цигахь ша-шена вийра Исаков Зелимхас. Австре кхачале, Оьрсийчоьно набахтешкахула чекхваьккхина волчу цунна ца лиира юха а тутмакхан дакъа шена тӀеэца. 2015-чу шарахь Польшера Оьрсийчоьно юхахьажийра Джамалдаев Заурбек. Москвахь дӀакхаьчна иза. Ткъа цигахь цунах хилларг дац хууш, доьза вайра иза. И тайпа масалш дуккха а ду. Словакино Яндиев дӀахьажийна валале, Австрино Оьрсийчоьнна каравала кечвеш лаьцна кхин а ши нохчи мухӀажир, Амаев Султан, Касумов Дени. И бахьанехь рогӀера протестан гуламе бовла кечлуш бу Венехь вайнах. Австрехь мухӀажирш лаьттачу кхерамах дуьйцу Венерчу синбахамаллин Ичкери центран куьйгалхочо Исханов Хьусайна. Селхана соьга информаци кхаьчча, Грацере, Вельсере ши кӀант хьалаьцна, Ӏуьйранна чу лелхина хьалаьцна, дӀавуьгуш ву аьлла, чохь обыскаш йина хилла царна, тӀаккха кехаташ даийтина соьга, суьрташ, Иза чӀогӀа вон прецедент ю нохчашна, вон прецедент ю нохчашна тӀекхийдара, чӀогӀа вон прецедент ю, бохург ду вай Нохчийчу, имеется в виду Россия дӀалуш далахь, Россия царна вай юкъаметтиг нисъелла бохург ду иза. Нохчийчу дӀавохуьйтучул, Нохчийчохь кхерам бац бохург ду иза. И бохург ду, юха вай кхузахь Ӏаш долу нохчий, европейский пачхьалкхашкахь Ӏаш долу нохчий, цӀера кхерам дӀабаьлла боху сурт ду хӀуттуш дерг дуй. Цундела вай оцунна цхьа реакция ян езаш ю. Но единственное, хӀун ду оцу наха кхузахь цхьа преступление йина яцахь, иза талла дезаш ду вай. Кхузахь хӀун лелийна цара, нагахь санна болх беш лела нормально Ӏаш балахь, тӀаккха Интерполо розыскинехь, и кхин цхьа сурт ду, нагахь санна цара кхузахь цхьа преступленеш йина, уьш ара бохуш балахь, кхин агӀо ю иза. Иза вай хьовса дезаш ду. Ну, хьадийцарехь, уьш цӀера до, обычно гӀазкхаша деш дерг, и Интерпол, и шайн членство ю Интерполехь шаьш хилар, и злоупотребление цара даим Россия ю, цара вайна гуш ду, масийтта случай ю-кх хӀинца. Германера дӀабахийта гӀертан, хӀинца тӀаьхьара случай, Милозаев, Мализаев ву иза, ну, иза Интерпол вацара. До Швецехь хьалаьцна, цхьа нохчийн контора дӀавигина Швецехь, Интерпол запрос йина, дӀакехаташ яздеш, цхьа Делан къинхетам хилла, цхьацца бовзуш цепочки юкъахь нах хилла, цхьацца международный организацеш, царна контакт хиларе терра, и кӀелхьарваккхар нисделла вай цигахь. Митинг, да, иза, кхузахь демонстраци, митинг, хӀума, естественно, ян езаш ю иза. Митинге кхуза нохчий вай, вайна гуш ду, кхузахь активность чӀогӀа лахара ю, Австрия массанхьа цхьатерра ду иза. Цундела цаьрга вай юха-юха дийца калдаккха дезаш ду, дийца дезаш ду, демонстрацеш ян езаш. Оцу демонстрацеш тӀехь вай требованеш хила еза, тхо нохчий ду, тхо россиянаш дац ала деза, тхо Россия царна юкъаметтиг нисъялаза ю, тхо цӀа дахийта цхьанне агӀор йиш яц, цӀахь режим ю, тхо оцунна дуьхьал ду.